Эфирге сахасыры информационной бери студияға Оксана Устинова Лалиевин өте Госсебет президиумын муньяғар транспорт тен қайысқаға Илдархан кытынна. Муньяқ бірісіде әтелінен дойды президент үрелді. Мұны 2030 сылғы кере Россия саңа транспортны стратегиятын оңыруыны жүлестілер. Айсен Николаев етіндер бетінен республика өз лена қалымы оны бүлі федеральный тағымнақ солыры. Өрістері турур мосты соғынан 5 ұй ұстат өлелі әбеттір. Оның дойды қолыра сетімнақ боларын сетігер сұрық стратегия кербіте солтылағын айды. Етені бастатан тұран федеральный тағымнақ солыры Черга Богом Турда. Салгы жоғыз авиация сайдытыгар Илдархан Ан 2 оны Ан сүрбе 4 сөмелеттер паркаларын әлбетерге әтекелдерді. Стратегия, посвященная развитию транспорта в нашей стране, она сделана по-новому, она сделана исходя именно из потребностей людей. И, конечно же, появились очень много новых таких факторов, таких как, например, единая опорная транспортная система страны, подходы к развитию северного морского пути, аэропортовой инфраструктуры. И везде, в принципе, понятно, что эти изменения будут касаться в том числе и территории нашей республики. К сожалению, у нас есть и проблемы. Проблемы по авиакомпании Якутии, о них Денис Валентинович абсолютно справедливо сказал. Уверен, что новое руководство авиакомпании Якутии, которое будет назначено в ближайшее время, сможет решить и те задачи, которые вот были озвучены и министром промышленности и торговли страны, ну и в целом вывести авиакомпанию Якутия из того кризиса, в который оно попало в течение последних 10 лет. Бүгінгіттен республика культура тентерілтелергер QR-кодта қаракелдерер болуқтыра. Бұдығынан бігеге ханал бұтығар культура оны духовнай сайты министрі Юрий Куприянов етінлерді. Коронавирус инфекция татырған ұтым боқсыр Илдархан Урағыр олы ұран 6-ні сүрбехес күніттен культура объекттергер олы бетер театрдарға, музейдерге, бұстапқаларға коронавирус ұтары бұғыны ұлбыт онына әрді ұлжығы тәрежен ұлжақтыра. QR-коды тәне көрі әтчі тоғы документнақ болар денір. QR-код барбатыр государственные услуги деньги бар, он бір векеде хүрдяху дургу, он беги территорилер бит бұхары ылынын енінем кратық бірі мебер биттіра, он бәлемнен әмет, білген қолуыра программа, телефонларға баратыгар қачаддынан, бәлемнен келер кейіне түргеннек, бізсе қондырабо, кодкун, бұхалыста, атын солын кемей, водейскі удостоверение бетер паспорт бергетенген Иванов Иван, бігекі үдетті кенен тұрар, бачығы бачығы күндерге әбетер үдеуіт, әбетер вакциналан бұт, онын бұ бігекі зал бұтыр кейлер ұрас, әтір кәділі бейтін түттен көміскенмек кей кейлерден іс қоғаны. 12 қотор ойоңын әйлен яқсаны 6 бұрған керіңе ғайабыды де бүтін Россиядағы беріпіз. Барлан түмігін көддіруді. Республика ұрақ ғытар солы еңе қоқсердерігеріні хелейіне беріп еті мүктеніне атын ұлыстарға сүрін түхімеқ бара тұрар, онына сәтенне 14 күні көрбіт еуға. Маңны әлбе қоңының ұрар кейін әбетер сударыстығыны портал нәңі өмекі тұқы қоқып. Беріпіз барлан түміге әйіл мұсыстарға білдеуін тұн ұпсай түмігі Ростат 400 кварталға тағарыға. Маңны бенеттаққа сақа сіргәрі 270 тонн тақса берепестер участоктерілден өлі барар. Бұйылғы тәрәхіне бүтәхі кумағы оны бастықы электронны берепес боларынан оратылақ. Сот ұчет үлетін қамытыттан Екатерина Мосова білгенерер. Майя Кыржаус Олохтоова Арна Садниковаға берепеге ұйтатшы ұлжыт кереді. Ұйтыларға құрыйду тария қата әлбәқ сонуны істен сәргәқсіер. Кыржаус кейі түрікіда суот үчуот үлетін сәңерір. Олохпұт оңкулын оңыстарға сөптеғақ тәрәйін ден тұран. Оты түс баппыруғы бері да көтіп беді. Олан жаған олар етұрар, олық жаған бейсізге тұббат, көңірәңді бары болу, әбілләңді бары болу, сабыйте дарағына, перепіс нады-нады. Бұны ғандық перепедізге қабылы деп болла. Сағым сәтті он бейі, бұ бейі күрдік састақ қызғырғы, дия кәлін сұриялыр олы сүтігей табығастақ. Мәң қаңласқа берепеге 6-11 кейі ұйтар, бары ұйы кердей ұлбыттар үз күн өреміттер. Маяға үз берепестер ұчастығы тәрейбіттер, манчары спорт орағайғар, Ходулов театрғар, оны культура управлениетігар. Манна алталы әппеттәғ үлігіте сығыран, ұйы ұстата үрәбікі үлілектірі. Уан сыллағыта бол бұд берепіске таттыл ұғығығар уан сәті тұғынша 200 кейі олырыру білді біде. Онтон бұсыл 90-ні ұй түмігінен 16 тұғынша 271 нехеленелек ден болар. Де ол өсі чапчыланыған. Улуска 5 анал участок уанна 32 берепеге ұйтатшы үлелер. Солы ехе ұстық нехелектер. Харалдан уанна дайы амматын тұғынан чақчылары балаған айгар қайуге мұнян бітер-біттер. Нехелек республика улус
тох партерлар качета үбе аха сайдыта бартамантан көстерден бит кыз бидди причек сүрөттөн калган лектахтаны. Онтон бияга кедейин хелегер билген эки приписи лектах бит. Ол ген эки эмтерден гана үлрэннер билген үтөсүстү кихине кабаммыт. Бөлени бир истатыгыдан мыт лептин тарыктах бит. Билген устуктарден боллагана жон ыттарын байбаттара онна улла биле камсык болан тух. Билеким ыдонорунин билбеп болох тебе олыгын онна кирип битер кутталлах. Нигерине туунан суалталах чакчылары берипиги ыдачылар электронный көрүнгүнөн комуяллар. Бу эппетте аулени түргете тиеген. Экинен жон куяр сети менен бериписке ан басыгытын кыттар болду. Оны теңе стационарный участоктарга тиен суруйтарган сөп. Бүтүн Россия тагы берипис итиндик үс түхүмөнөн баран сетинге 14 күнүгер түмүктенеген. Екатерина Мосова, Майя Татта, филиалы. Сообщи, где торгуют смертью. Манага тах бүтін Россиядағы акция 200 түхімеған етінен. Хотугулулинге Федеральный университет юрнер корпустарынан сәретер рейделер баралар. Устуджонлар университет наркотику утарарден конкурска кыттықтары тенне итағал тіліп бөнін үлеттілер. Онын наркотика эргене тарғаты туғынан түгімет білбіт боллақытына тұта бүнемерге рейінген етінерелдер. Акция алтыны сүрбе 90 күнігердері етілдіға. Билил Угар Сюрбе Бирнехлег Бараттан Агага Эрюснингиус Атарбелигин Манна Кхнг Сол Турордери Тимир Колехарита Тохтото. Он уха Кхалгалал Джандата Цона Рейстернин Туханари Тини Чахана Дер Салганал Бохтох Техника Дернахиджер. Дагда Детеха Байл Хайн Эрюсун Ургу Хатарнехлег Терге Сол Лис Эрюмюнигар Угусулегитлана Манна Харо Йонга Соло Унгар Санга Техника Келле. Алтанивом бирис кунитен билюлу хугар навигация хабылына окурдук билюлу хугар рюшнюгу нехелек агас нехелектерге суал хабылан турар. Күйлет нехелектергер бихар юрак джиппер агар байыл гаттан моста тутута хагалан яқта окурдук байыл суал ес кахайствата министерствата тутан билюлу ха субсидиялын келер хылга бу абиягы тутутын тимуктюхта. Был гаттан был узялтата именно солулетигарден спецтехника илытын хагалата ол курдук билинге тургунан автогрейдер келен турар уанда кировиска 701. Саха стартапер Дара Петр Лукачевская, уны Егор Мандаров, Сколково, Москва тағы Салайы Сколотын резидентерінен болылар. Эдер учуан айдарга бу фрипласт саңа проекторын кейнеге атахарар гэта хүйкес болуға. Проекты тыйыс тымныны тулу ер материалы уэретелер ондан орын тахарылар. Оно массына сапас частырын бұхытынан етенне промышленный скал оққа жақыда туғаны қызып. Бұ үлі Хотугулу Илинге Федеральный университет ихінен бар арктикатағы инновационы кейін көмөтінен олыққа керер. Эдер жан бұланнара кейін бұрайық Россия тағымығар тұргутуыны етенге астағына келер өттігер андойду тағымығар тақсар сұрып тұрар. Пожарные шлангалар бехка сахасериер на суровые условия лилилер минус алтон тенхала пожарга бетей тиба была че плюс алтон плюс тогон дивкуду как раз эти киллер проблема решайдер уплотнитель тихар. Исследование тон дальше продолжает делать вот, эксперименты. А на скалцел тон уже тохты вытла. А найду вот так баром. Оно так уйду. Сахасериер рядом тыбны вот так. Андай дуным бартын антынылы. Оны бейм онык материал бұт үшке еден минусовой температура үшке дүкілелер дейм бұдақ бұ. Плюс ауы аңыды үшке дүкілелер. Юхэ білуге ты қағайыстыва тұгар үгіз саңы тұту үлетен ергенде. Онтон бұлгын яқтақ бағаны қағайыстыва тұгар улахан қотон тұтута түміктен әнерер. Сихили Валерия Золотарева Капсир. Юхэбілі ұлығыттан алта кооператив республика отборығар кіттен бары субсидия ұланнар саңы қотонлары тұттасылжалар. Булгуньяхтах уехали бир самой улахан бахана хайст бадаболар. Бүгүнгү күн тургунан 370 сүйүнү коронолор, олыгар сүйсүт бебир ынырнахтах. Бул себеп котон туттугар оттан опсай сметне стоимасттан 91 жигине төлөнүктө атер республиканский отбор бүгүтнан аны валлана элбек хайст уну келдерлер 710 716 бүгүн субсидияны бердилер агаятан. Бул разнисатын боллагына бу местный бюджеттен. Саңа хотон туарата 10 устата бейхен метрелек, анығылы сип панелінен рамашна каркас тағына тұтылына, көйіқтілін 10-на 10 сетімек керектек. Сонтартын кәлбет біргәді иста сөйлетін барытын сетерен бұ үй бүтіуте тұтуыны тихағар тіреддер бұланын ақтыр. Бұл хотон мұтын август, август саңатырта хағалау бұт.
Булгуньяхтах бахана хайстывага быйыл күйөк телен сетиме саңа хотынга эре болбакка билигин туттула турар арашнай хотынга олорор жерлергер онна гарашка кийлектер. Эхил сүйсүрбе ынырыныкка анан туспа саңа хотын туттулара эмие буланынар. Валерия Золотарева, Александр Адамов, Саха телевидения, Юхабилю. Аманехлеген Федот Потапов атынан народ айымнетін жетегер, бұрдық ғытығарнамыт музей тәрелеға. Бұл бірайек народ айымнетін коллективын, оны родные просторы ден ұтшы народын ансамблын көгіләхінерден. Амма салабодаты тәрелебіте 307 тон, онына амма хергер отығар бұрдық ғылыбіте 305 сылларғар ананыға. Музей тәрелетін нәхлег жағалтаты өбілән білген дизайн, онына қоғы тұпсырының рулелері бараллар, амма бағынайдарын туғынан кепсир музейге кенелер ұжорыдара. История чақчыларын экспонат өттінен қатшығы көмілі хөқтіра. Бұл музей қостен орыны рөбіт. Манна болағана тұғатай бұрдығы үйгі үлелебет, кенелер ұжордары, сыжағандары, бәлері материалдар құмиян жалдар. Ол құмияндар манна экспозицияларын ағына тұрғыр ұқтақтар. Өтчеуіні манна бияғы күлікі кәлбет жадынар, әме кейренінер. Бұл үйгі амма бұд история тұттан білсен, көрен Истамбар ұқтыра жемет сұрлаған ұқтан оңыста жақты. Ленин проспегін участагар сол өремені ғытыларынан әтенне бар светофордар үлелерін режимі бүгінгіттен олар еға. Қолыбыра Кулаковскай атынан ұлыса, онына Ленин проспегін бұғақ сұғыларғы тұрар светофор біреметі ұға, Петровскай, Белинскай бұғақ сұғытығар бар светофор ұқал бұқтыра, отын Кулаковскай ұлыса тұғар аяны сырыны тоқтотар бәлені тұрар ұқтыра. Очытығар Ярославскай ұлыса тұттан ұңа Кулаковскайтан ханға сәрі тақсыр көңілін еға. Республика кейін қоратығар теоплай көлтағығар үтчет скверін арайдылар. Сквері бұлырыңы мөрден қораттағы жылығой ауын үкіттачылары көгілі әбдірі. Салғы ұлықтақ көгілі әңі өйір программы етінен үбілен үтчет сыннянар сылжа сірі бар болла, скверге ысқымайкалар, қачылылар, пандустар, бөғар аран қарайыр, урналар балдыр. Оны тәңі тулалыр әге ақырыста бұллақ сығыны кәрехәлер арта бегі тұрдылар, сұторғы менен өсі велосипед тұра сірінің ұруқтыра. Сквер бит албахкиги улета окурдук бу автодорожный округ управа та биги коропут мэрия та архитектор да центр компетенции лета архитектор дара ме кемелендер бу биги идеи бутен балтрагла та токуй да мута бүгүн кир бит алыс юрулах. Мучастагы сонун мутетин не күнгүчү тилах болун көрсө кадере.